Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adat geutanyoe bak Po Teumeuruhom ka meunyoe huköm bak Syiah Kuala. Betul. Meunyoe kanun nibak Putroe Phang, meunyoe reusam nibak Bintara. Ya. Kru seumangat, beuphét ngon kulét beumangat asoe, aneuk nyoe dua droe beumubahgia, ya, beupanyang umu, mudah raseuki, beutuhan neubri udép seujahteura. Amin. Assalamualaikum, hai Teungku meutuwah, nyoe kamoe ka troh meulangkah keunoe meuteuka. Betul. Dari Banda Aceh nyoe keunoe troh langkah, hai Teungku meutuwah, nyoe dara barô ka troh kamoe ba. Ya. Nyan, kamoe that seunang até óh keunoe, hai Teungku meutuwah, betul, nyoe meujak mé dara barô bak aneuk Ibu Syarifah nyang cukup mulia. Ya. Deungon pasangan nyang cukup indah, di Bapak Dian Ramadan meutuwah nyang ganteng lumpah na. Betul, betul. Óh lheueh nyan meukalon linto pih cukup that gagah. Ya. Ya, nyoe beutôi-beutôi that, hai Teungku meutuwah, nyoe adalah pat keuturonan Maulana. Ya. Nyoe keuturonan Said, hai Teungku meutuwah. Betul. Nyoe uroe nyoe kamoe ka troh langkah keunoe meuteuka. Ya. Kamoe dari Banda Aceh nyan pat ka na dara barô nyang cukup ceudah. Betul. Nyan bak neukalon Teungku meutuwah, tantang kan hi cut mutia Teungku. Nyan, kamoe jak keunoe ramé-ramé cukup meutuwah. Ya, ya. Nah, nyan na kamoe jak di Teungku Imum, pat tuha peuet ngon tuha lapan. Ya. Na cit hai Teungku bisan ibu-ibu PKK. Betul. Man nyang mat aneuk pat di sampéng lôn tuan. Ya. Nyan pat neukalon badan tantang kan aneuk SMA Teungku. Pih laju tamong keunan u dalam, meujak duek rijang dalam istana. Bèk trép kamoe disinoe neuhadang, inoe lôn pulang bak po rumoh tangga Teungku. Waalaikumsalam warahmatullah, puja keu Allah mula phon haba. Beutôi. Seulaweuet saleuem keu Rasulullah, Nabi nyang meugah, Sayyidil Anbiya. Beutôi, Teungku. Kru seumangat nibak uroe nyoe, wahé Teungku meutuwah. Dara barô nyang ceudah keunoe ka neujak ba. Beutôi, Teungku. Pat dari Banda Aceh keunoe ka troh neulangkah, deungon izin Allah ka troh neuteuka. Beutôi. Seunang that até kamoe disinoe, wahé Teungku meutuwah. Ya. Jamé troh langkah memang luar biasa. Beulom na ureueng agam ngon ureueng inong, wahé Teungku droe cukup meukeunong bak umi busana. Alhamdulillah. Na Teungku Geuchik ka deungon Teungku Imum Latah, laén ayah na ibu-ibu PKK. Beutôi. Kamoe disinoe hana kureueng cit, wahé Teungku meutuwah. Di Ibu Syarifah leungkap meutuwah bak preh jamé. Oh, ma luar biasa. Beutôi ya. Na Teungku Geuchik, na Teungku Imum Latah. Ayah perangkat-perangkat desa. Ya. Di ureueng taha gampông, wahé Teungku lôn kalon keudroe jih di dalam istana. Nibak uroe nyoe, wahé Teungku meutuwah, dara barô nyang ceudah keunoe ka neujak ba. Beutôi. Talakée doa keudeh bak Po teu Allah, udép sakinah mawaddah sabe dalam rumoh. Amin ya rabbal alamin. Tapi hai tuan bisan, yue ka belom kamoe persilakan keudeh lam istana, na padub krek haba pertanyaan. Jeuet, jeuet. Tuan bisan nyang ka troh datang keunoe troh teuka. Jeuet, Teungku, jeuet. Jeuet na? Jeuet, Teungku. Ie Krong Tangse, hai Teungku, ilée ie Geumpang. Bak saboh simpang rot u Keumala. Beutôi. Nyan barang bawaan nyang ka keunoe neuhidang. Peue ka leungkap asoe lam dalam nyan, wahé syedara? Beutôi. Kamoe kalon meunoe bang pai thal phui that sang bak u geulang. Nyan talok sang asoe di dalam leungkap hana. Oh. Meunyoe hana leungkap nyan asoe lam dalam, walaupun ka tamong dalam nyan pun pakiban cara. Nyo, Teungku. Nyan keuh nyan, wahé tuan bisan, pertanyaan awalan nyang kamoe tanyong bak gata. Jeuet, pat syedara jiôh nyoe keunoe troh datang, nyoe neukalon cit Cut Putroe Intan ka troh kamoe ba. Beutôi. Nah, dari Banda Aceh nyoe keunoe ceumeulang nyoe Cut Putroe Intan cit meuseurah keu gata. Ya, ya. Nah, kamoe woe keunoe cit nyoe meuwoe bak rumoh ureueng chik. Beutôi. Teuntang masalah nukon jih nyoe leungkap di kamoe ba. Ya. Nah, pat meunoe ka abéh geuseuôn dum macam-macam di dalam idang, untuk watée trok keudeh u dalam jeuet neupariksa. Beutôi. Ha, nyan idang phon leungkap hana ban. Nyan deungon makanan leungkap kamoe ba. Ya. Ha, deungon keukarah pih na di dalam. Óh trok u dalam jeuet neupariksa. Beutôi. Cuman bèk trép di kamoe sinoe dalam. Cuman na meunoe nyan neupeugah bacut nyang geuseuôn lé Teungku Bang Hasan nyan phui lagèe na. Ya, ya. Nyan meuneupeue dia di dalam nyan adalah aneuk kunci Innova. Oh. Phui di laju tamong keunan u dalam. Meujak duek rijang dalam istana. Ya. Nyan meunyo hana bi tamong keunan u dalam, nyan Teungku keu peukara asoe idang mubèk neuhawa. Oh, wah, brat cit ternyata. Kru seumangat Rahman Meukuyan dari Po Tuhan keunoe u donya. Beutôi. Untuk meukeunong haba deungon jawaban, ternyata asoe lam dalam leungkap. luar biasa. Beutôi. Ulôn neupeugah nyan Abu Alam Kalam na kunci Kijang Innova nyan, wahé syedara. Nyo, Teungku. Nyoe meunyoe kunci Kijang Innova cit nyoe keunoe neuba, wahé Cumpang. Nyang bèk pesawat terbang. Kamoe hana lantang. Pakon? Ada pat downgrade, nah? Nyo, Teungku. Wahé Teungku meutuah, nyan saboh masalah ka neujaweueb cukup that meukeunong bak neuh. Beutôi, Teungku. Cerita. Ya. Tapi jinoe peurtanyaan keudua, hai Cumpang. Na lom? Tentang pendidikan ka deungon agama. Ya, beutôi. Meunyoe pendidikan nyan, wahé Cumpang, leungkap deungon agama, nyan seunang hana ban sabe dalam rumoh tangga. Ya. Cuman bacut nyang bak kamoe neuceukat, wahé Cumpang, tentang pendidikan, ék na pat jak sikula, pat lulusan, wahé Cumpang, peue na tinggai di dayah nyan, wahé syedara. Ya. Nyang keu meunan, wahé Cumpang, tentang pendidikan ka deungon agama, bacut bak kamoe peutrang. Ya. Oleh nyan, hai Cumpang, mungkin na peurtanyaan nyang ketiga nyang kamoe tanyong bak Oh, ma. Baik laju, nyan jih lé tanyong. Neupeugah bacut po dara baru. Neupeugah. Tiat atau sekejap atau. Nyan kadang. Nyoe asli dara baru. Kon fotokopi. Fotokopi, ya. Alhamdulillah. Tajak upati Teungku hai, tajak kawé bieng. Betul. Keudeh tapusing umieng kuala. Si dara baru empat beudeungieng. Ya. Yeh, neukalon taloe gieng sungkét Malaya. Ya, betul. Yeh, bungong jumpa geulat bak ulèe. Nyoe keuh meuteuntèe linto. Oh, dara baru sidroe aneuk muda, Teungku. Ya. Ha, duduek lé. Ha. Ipat seudari jiôh nyoe keunoe troh datang ka lheueh lôn peugah cit, nyoe cut putroe intan ka troh kamoe ba. Ya, ya. Di gobnyan geutem puasa buleuen Ramadan. Ya. Yakin seumbahyang 'oh troh kutika. Betul. Jakeuet geutem boh, fitrah geutem bi. Ya. Meunyoe ék aci sit teungoh hana peulinto nyang tem ba. Ya, ya, ya. Ha, meunyoe teuneuk keunong keu teuntang masalah pendidikan, hai Teungku Bisan. Ya. Ha, nyoe sangat luar biasa. Keu linto barô nyoe hana peue Teungku sangsi. Apa? Ha, karena titel LC pat Teungku baca, Teungku. Oh, bagi sikula hana peue neutanyong lé, ka tamat mandum madrasah. Ék nan dilèe Teungku Bisan, ilôn lôn pulang bak po linto muda. Hai Teungku, ya. Meunyoe na asam urat, bèk neupajoh keureupok meulieng. Beutôi. Teuma meunyoe boh droe cawie, jeuet keu ubat mata. Ya. Nyan dara barô nyang neuba keunoe ka lheueh kamoe ngieng. Nyang wahé Teungku Bisan, cukup meukeunong nyang bak watèe kalon wajah nyang cantik jelita. Beutôi. Oleh sebab nyan, hai Tuan Bisan, dua boh peurtanyaan sang kamoe mada. Hana jeuet lé tapeutrép nyang peurtanyaan keutiga, wahé Cumpang, tapi sayang dum ureueng-ureueng tuha nyang ka troh datang keunoe troh teuka. Beutôi, beutôi. Oleh sebab nyan, hai Tuan Bisan, hana lé peurtanyaan bak gata nyang ka troh datang, teuma neupulang bak MC nyang muda. Ya, teurimong geunaséh hai Teungku Bisan, keunan u dalam ka neupeusila, deungon teumpat duek jroh that hamparan, seunang hana ban até lam dada. Ruak-ruak Teungku hai lôn sangka puyuh, jih ujong meulaboh lôn sangka waila. Kamoe rombongan bandum ka habéh troh, na nyang ka tijôh ruôh dipat di miyueb tenda. Lagak-lagak Teungku hai, karang boh rambot, watèe angén pôt meupuseng gisa. Droeneuh jak dikeue, kamoe di likot, meunan nyang patot kheun ureueng tuha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.